Lesson 1, Understanding Media. Group activity. Situation 1. Indiani hockey kal·gipa me·chikrangni dolara Olympic-o skanggipa changna gold medal-ko man·chengaha. Bisongara Australia-ko 3-0-chi final-o amaha. Situation 2. Sak 60 manderangko gate re·enggipa bus-ko Mysore City-ni sambao donggipa buringoni mongma mangsa re·bae dokeaha. Situation 3. Na·ara nok gitalona jitangengana aro nang·ni nokni manderang aro ripengskarangko nokdongga·aona okamatna am·engana. Situation 4. City Corporation-ara jasana mancha nang·ni district-ni manderangna dingtangmancha Aadhaar card-ko tarina dakchake on·aha. Iarangko uiatna na·ara mai dakgipa medium-rangko jakkalgenchim aro maina ua medium-kora jakkalgenchim? Indian Women's Hockey Team-ni gold medal-ko man·anira a·song gimikna nangchapgipa kobor ong·a aro a·songo songdonggipa sakantina rasong chaani ong·a. Ia koborkora gimik songdonggiparangnan sokatna nanga. Ia koborko sokatani medium-ara television, newspaper aro radio ong·na man·gen. Bus-o re·enggipa manderangni koborara Guwahati-o donggipa manderangnade gamchata, maina bisongkora mongmana simsake dongchina uiatna nanggen. Ia koborara local television networks, radio aro newspaper-rang gita uiatna man·gen. Nang·ni gitalgipa nokona jitangani koborara nang·ni nokni manderang aro ripengskarangnasa nangchakgipa ong·aia aro iakora gipin manderangnade aganatna ba ma·siatna gita nangchongmota ong·ja. Ia koborkora phone call gita, SMS gita ba manderangko watate on·na man·gen. Aadhaar card-ni koborara district-o donggipa manderang gimiknan sokatna nanga. Uni gimin ia koborkora public announcements, local newspapers aro door to door campaigns-rang gita on·atna man·gen. Different mediums of communication. Koborrangko on·atnara aro man·sona an·chingara dingtang dingtang dakgipa agangrikanirangko ba communications-rangko jakkala. Koborrangko sokatna jakkalgipa dingtang dingtang chol ba a·barangkon media ine agana. Media-ora banners, hoardings, televisions, phones, radio, newspapers, internet aro indakgiparangko man·chapa. Television, radio aro newspaper-rangara a·songo aro a·gilsako donggipa million-ni million manderangona sokanggipa media-ni bakrang ong·a. Indakgipa media-ni bakrangkon mass media ine agana. An·chingara da·alo jakkalenggipa dingtang dingtang agangrikani cholrangko nikaha. Newspaper, television, phones aro internet-ko tarina skang manderangara maidake koborrangko on·atgrikenggen? Skang chasongrangode paroako aro wal·kurangko manderangara agangrikna ba kobor on·grikna jakkala. Society-ni tangdobaon manderangara nambatgipa kobor on·grikani cholrang jekai postcards, letters aro telegrams-rangkosa jakkalba·skaaha. Skang chasongrangode manderangara apsan area-ni manderangna kobor on·na kengniko mesokna aro manderangko okamna wal·kurangko signal ba chin dake jakkalachim. Iara gitchambatsranggipa agangrikani medium ong·achim. An·chingni nibagipa mediarangkora da·aloba jakkalkuengama? Technologyrangni namdapanichi mediaba namdapatako man·aha. Da·ode an·chingara mande saksana ba bang·a manderangna a·gilsakni je bakoniba agangrikna man·aiaha. An·chingara a·gilsak paksaoni manderang baksa phone gita ba internet gita minit 1-ni gisepon agangrikna man·a. Mediarangara indake dingtang ba·rikgrikaha. Smoke signaloni paroarangona, paroarangoni chittirangona, chittirangoni wireless radio, wireless radiooni telephones, telephonesoni fax machine, fax machineoni mobile phones, aro mobile phonesoni internet aro email indake dingtang ba·rikgrikaha. Types of media. Ia ge·gni mediarangni dingtanggrikaniko am·e nibo. Mediakora print media aro electronic mediaona bak dakna man·a. Print mediaora newspapers, magazines aro journalsrangko man·chapa. Electronic mediaora televisions, phones, radio aro internetrangko man·chapa. Mediaara an·chingko maidake dakchakaha? Mediaara koborrangko sokatna dakchaka. Televisions, newspapers aro radiorangara a·songo aro a·gilsako mai ong·enga uarangko ma·sina dakchaka. Iarangara an·chingna governmentni kamrangni gimin koborrangko aganronga. Mediaara manderangko ma·siatna dakchaka. Journals, magazines aro internetara manderangko science, arts, literature aro gipinrangni gimin ma·sina dakchaka. A·gilsako gital discoveries aro inventionsrangni gimin an·chingara media gita ma·sie aro skie ra·na man·a. Media helps create awareness. Manderangko social aro environmental issuesrangni gimin mikrakatna mediaara mingsonggipa kamko ka·a. For example, pollutionrang bariani, jabolrangko galanirangna manderangko mediaara mikrakata. Mediaara manderangko an·sawata. Television, radio aro internetara manderangko an·sawatnaba dakchaka. An·chingara moviesrangko, gitrangko, dakmesokanirangko aro kal·susaanirangko ia mediarangko jakkale nina ba knana man·a.